Hola, bueno, aquí ya la vamos a encender. Como pueden ver la flama, vamos a ver si prende bien. Como ven, está prendiendo el Van a necesitar aproximadamente unos 3 o 4 cerillos para que prenda. O si no, poquitos más O si no, un encendedor si quieren. Ahí como se puede ver, bueno, si lo logran ver, ya está la flama. Y claro, tienen que irlo abasteciendo de hojas y pasto para que prenda bien, porque si no se apaga en poco tiempo. Sí, está. Ok, más de 5 cerillos. Vamos a hacer esto. Y a ver si se enciende. ¿Por qué no pones un pedazo de...? Ahí sí, pero ya no tenemos valor. Vamos a poner unos cerillos aquí. Pon la cabeza del cerillo afuera para que lo podamos prender. Bueno, si le sobra más hilo, a nosotros ya no nos sobra, pero si tienen pueden hacer una especie de mecha o algo así, una pequeña. O simplemente lo podrían poner acá. Oye, eso sería lo más sencillo, pero no tenemos alcohol, se nos olvidó comprarlo. Ya está empezando a prender. Ok, más de 20 cerillos. Prender 500 mechas de cerillo. Estaría cabrón, ¿no? Viene Kratos. No. Bueno, ahí sí se puede ver la flama. Pues no sé si se puede ver, pero sí se le puede veo ver. un poco. Ojo, como que rasguña, ¿no? Algo así, ¿No? Ah, sí, cierto, con la tierra, ¿no? ¿Ya prendieron todos? Ahí se ve cómo se está prendiendo. Sí, ya empieza a quemar, ¿no? Y si tienen más pedazos de hoja, pero a nosotros ya se nos acabó, así que... ¿Ya vieron? No se nos ha acabado. Él solo les quería mentir. Como sea, él es un buen camarógrafo. Creo que lo voy a tener en vez de entrar en los videos como camarógrafo. Claro que van a haber veces que... Él va a estar en los videos. Es que hoy no vino nuestro camarógrafo. Y El camarógrafo que vieron en los primeros videos como peleas, Sosh, borra los XD, etcétera, etcétera. De hecho, todos los hizo él. Este y el de Minecraft son los únicos en los que no participa él. Dice que son un poco bobos. Me voy a acabar la caja de cigarros. De cerillos. Soy un maldito enfermo. Creo que vamos a necesitar agua. Algo está mal. Algo está mal, Fer. Prende el último cerillo que nos queda. No, ya no está mal. Ya no está mal. ¿Se escapó? No. ¿Ya la apagamos? Ya
ya se apagó. Ya, como ven, ya está apagada. Bueno, Acabé y- toda la Caja llena. caja. Y esto es así, como les dije que nos sobraba. Tendremos que cambiar este. Y eso que apenas será nuevo. Bueno, y eso es todo. Hasta Hasta otra. hasta la próxima. Quiero pedir los agradecimientos para nuestro camarógrafo. Para mí. Gracias. Suscríbanse y dejen sus likes y comentarios. Eso nos podría ayudar para mejorar nuestros videos. Díganos qué necesitamos, qué quieren, etcétera, etcétera. Hasta luego.